Dlaczego zaniepokoiłaś się tym, że ten człowiek powiedział, że moje słowa kierowane do ciebie są fałszywe? Czy gorszy stanę się przez nagany tego człowieka, albo może lepszy, gdy mnie pochwali? Albowiem jestem nieodmienny i nie mogę być ani zmniejszony, ani powiększony, ani nie potrzebuję pochwał. Człowiek zaś, który mnie chwali, przyczynia korzyści nie mnie, lecz sobie samemu. Jestem prawdą, dlatego nigdy z moich ust nie wyszła nieprawda, ani takowa z nich wyjść nie może. Albowiem wszystko, cokolwiek w duchowy lub cielesny sposób wypowiedziałem przez proroków i innych moich przyjaciół, spełni się, jakby to było wówczas moją intencją. Albowiem jak w moim bóstwie przyjąłem moje człowieczeństwo w jednej osobie, tak nieraz przemawiałem ze strony mego człowieczeństwa, o ile poddane było memu bóstwu. Innym razem mówiłem ze strony mego bóstwa, o ile takowe było twórcą mego człowieczeństwa, jak to wynika z mojej Ewangelii. Chociaż oba te sposoby przemawiania mego uważają oszczercy i nieświadomi jako coś różnego, to jednak słowa te były prawdziwe według prawdy. Nie było też to bezcelowe, że niejedno przedstawiłem tajemniczo, bo tego wymagała sprawiedliwość, aby mój boski wyrok czasami przed złymi był w tajemnicy zachowany i żeby każdy z pomiędzy pobożnych gorąco oczekiwał mej łaski i za oczekiwanie swoje otrzymał nagrodę, i żeby w momencie, gdyby mój wyrok ogłoszony był na pewien czas oznaczony, wszyscy dla długości czasu tego nie zaprzestali oczekiwać i miłować. Przyrzekłem też wiele, co ludziom obecnie przez ich niewdzięczność zostało odjęte, gdyby odstąpili od swej złośliwości. Udzieliłbym im oczywiście tego, co obiecałem, dlatego niechaj cię to nie niepokoi, jeżeli ktoś słowa moje nazywa fałszem, albowiem co ludziom zdaje się być niemożliwe, u mnie jest możliwe. Dziwią się też przyjaciele moi, dlaczego po moich słowach nie następują zaraz czyny. To też nie jest bez powodu, czy i Mojżesz nie był posłany do Faraona, a jednak nie od razu znaki swoje pokazał. Dlaczego? Albowiem gdyby zaraz nastąpiły te czyny i znaki, nie objawiłaby się ani zatwardziałość Faraona, ani potęga Boża, ani nie pokazałby się późniejsze cuda. Tak dzieje się i teraz. Dlatego bądźcie mężni, albowiem pług, chociaż go ciągną woły, prowadzi wola tego, który nim kieruje. Tak też i moje słowa, chociaż je słyszycie i znacie, nie spełnią się według waszej woli, lecz według woli mojej. Dlatego powinniście wszystą wolę waszą poddać mojej woli i mówić: niechaj się dzieje wola Twoja, Boże.